Kọye. Imose vbe mwẹ. Kọye. Kọ vbe mwẹ no. Kọye, la vbe ze. Kọye. Bo khian vbe mwẹ. Kọ vbe mwẹ. Kọye. Kọ vbe mwẹ. Kọye. Kọye. Kọ vbe mwẹ. Kọye. Egbe rhan wẹ. Ẹye. Ọdafẹn mwẹ wẹ ya ye egbe rhan. Ẹye. Ọ wẹ ne I wẹ do. Kọye. Irẹn mẹ te vbe a i gualọ vbene I khian ya miẹn ọnrẹn. Ọ wẹ ne I wa vbe khian rre na. A deghẹ emwi rhọkpa. Sẹtin kha ghe emwi nọ. Emwi ne I wa gualọ ba, I na wẹ ẹghẹ sẹ nẹ ne u biẹ. Ẹghẹ sẹ nẹ ne uwa vbe ọdafẹn gha ya mwẹ ọmọ, uwa mu obọ khẹ na. Ye, ọ khẹke ne uwẹ wẹ ẹ obọ mwẹ ye. Ẹ mwẹ mwẹ, rhunmwuda a wa mwẹ pastor nọ. Wẹ ẹ mwẹ ne ọ wẹ emwi laghe, ẹ mwẹ mwẹ ye. Ne uwẹ do khan mẹ nian gha wa pastor nọ. I ghi rẹn vbene ọ wẹ emwi, mẹ khian sẹtin miẹn uwẹ ọnii vbe obọ. Rhunmwuda te imẹ ho ne imẹ mu ye, ọ te sẹ ẹghẹ ne Osanobua ya tie mwẹ. Ihua ya fẹfẹfẹ ne uwa gba ọmwa do kpukpo hia ya biẹlẹ. Katekate ni bun vbọ, iran diguẹ biẹ ne gba nene. Wa khama mwẹ ghẹ obọ vbọ ye ghe ọdafẹn ghẹ pastor nọ. Mẹ khian sẹtin miẹn uwẹ ọnii vbe obọ. Rhunmwuda mẹ ma rẹn vbene uwa vbe ọdafẹn ho ne imẹ ya gu uwa guan hẹ na, ne uwa khian na hẹ. Wa wẹ ne ru ẹ, wa wẹ ne khian hẹ na. Ne ima ya mu wẹ gbẹzẹ. Gọe, ọ miẹn sẹ ne I na do a miẹn wẹ. Wa wẹ uwu isẹn mwa, isẹn mwa, isẹn mwa. Ẹmwẹ ne u tama mwẹ ne I ma like ẹre. Osanobua, wa mu obọ tie ọghe imẹ na. Wẹ nọ a? Ọbokhian. De emwi ya ma? Emwi ya wa ma. Ee, Akpomosa. Sister Sase biẹ banbanna. Ẹmwata. Hey! Ighọghọ nẹ o. Hey, Osa wẹ ẹse. Ọ biẹ. Ọmọ okpia. Okpia. Hey! Ọgba mwẹ eva. Hey! Akpomosa o, ighọghọ nẹ. Hey! Osa wẹ ẹse. Hey! Hey! Sister, your brother rọ wa? Ọ ladian ba, wa i la owa ne uwa mudia khọe. Ao, ọ ma kherriọ. Sister, epa rre tama ọ wẹ ne iran miẹn egbe banbanna. Ya khama ẹn. Hey, Osa wẹ ẹse. Wẹ rhie evbare, ra ẹkhun ruẹ. Ọmọ egbe mwẹ. Vbọ sunu? A to khuọnmwi. Etuẹn sẹ emwa vbe na. Ya wẹ ne I khama wẹ wẹ, Osasẹ vbe biẹ. Emwi oghọghọ ni khin nian. Te ne uwẹ vbe, ọni wẹ vbe kuẹn yi. Erriọ a kha. Yere wẹ ne ọ biẹ gba na, ukpọkpa ma ya gba la wọdọ. Vbene imẹ ma na sẹ efe na rhie ọmọ ghe. Ọnii ọ kakabọ ba nọ mwẹ vbe orhiọn akpata na wa mwẹ. Ọ wa ginge mwẹ vbe orhiọn. Eh? Ya mẹ khian okhuo ne Osanobua zẹ iye mwẹ re. Ya mẹ khian ekpoli ẹkẹ. Ra iyọ mọmọ. Imose. Ọni sẹ, ọni sẹ. Ẹrriọ. Yere, emwi ne Pastor Digie ta, ne ọ kan Abraham vbe Sarah vbe ebe ne ọ wanrẹn. Mu fua! Imose vbe Sarah, ọkpa iran gba khin. I ghi sẹtin, egbe wọ mwẹ. My darling. It's all right, it's all right, it's all right. Wẹ wẹ na ghi wẹ nia, eh? Wa rẹn gu ma ẹmwẹ ne u khian khian. Ghẹ ghẹ gie vbe ibiẹ mwẹ. Uwẹ a ghi wẹ ne imẹ ghi ruẹ ni? Eh? Wẹ a ghi wẹ ne I ruẹ? Eh? Gie a vbe dama ọghe ọbo ghe. What? Jesus Christ! What are you? Huh? What did you just say? Iguaneba. Atuma. Jesus Christ. Wẹ wo, Isamẹ ye evba ne u ya khuẹ. Iye! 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 Oko, iyare wo hi. Oko, wo hi. Iyare, wo hi na eba. Oko, eba. Eh? Wo hi na. Oko, a wo hian wẹ. Ghe, na kota nodẹ, okhuo ọkpa ni mu, ọ na gba viọ emwa ne odẹ gbe. Odẹ gbe ogie na nian, ẹmwẹ na mu iko ba, ne a ya khuẹ. I ya khuẹ. Mẹ wa la owa. Mẹ wa ghe bed mwẹ. Ọ wa ghe dede. Ah, ẹmwẹ na nọ wẹ. Uwẹ vbe ho ma. Ọ wa ghe ẹkpẹti. Ah, ghe, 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 ghe. Mudia, mudia, mudia. Oh. Yẹn wẹ nian. Ghe, ghe. U gha mwẹ evba. Ọ wa rre bed evba, u gha mwẹ. Ọ rre evba? Osa. Ọ rre evba, ọ rre evba, ọ rre evba. Iyare. U ma deghẹ vbenian. Ọna wa rẹn emwi ne wa khama wẹ ghẹ ya. A wẹ eveva na i deghẹ okhuo ne u fi aro a. Ya. Eke rhurhu na miẹn okhuo, uwa unu tie ẹre. Ọ sunu nẹ nian. Ao, uwẹ khian khian nian. Iziagba khian mwẹ. Iziagba khian mwẹ, baba. Iziegbe. N lahọ. Wa kha. Iziegba khian mwẹ. Iziegbe wo wa mwẹ. Lahọ, Iziegba khian mwẹ. Ba khin wẹ hẹ. U rre khiẹghẹ. Adanmwehọ mwẹ. Ne u kha wẹ I ma khama wẹ, ẹkpẹti ni, ẹ i vbe owa na ẹn na. U rre zio yọ o. Lahọ, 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 lahọ. Oko. Lahọ. Mẹ gbe na lahọ. Ye wẹ nia. Mẹ dẹghe bro. Mẹ dẹghe bro. Okay, iya. Iye, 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 iye. Ah, iye. Wa do erhunmwu yẹn. Dọmọ baba. Ẹ o. Daddy sir. Ẹ o, kie sa ovbi ọkpẹn. Dọmọ. Ovbi ọkpẹn ne uwa. Dọmọ baba. Wa bọ khian. Dọmọ baba. Dọmọ. Wa vbe ọrhunmwu yẹn nọ nẹ mwẹ. Ma nọ baba. Dọmọ. Baba. Ẹ, gbẹgbẹ, gbẹgbẹ, tota, gbẹgbẹ, tota. Ẹ, ne gbe uwa wa do gua. Ẹ, ama. Ẹ, a ghi degbe. Baba. A wa mwẹ na khin. Ukpo iran i wa ye na ni ma ghi rẹn mwẹ egbe. Sokpan ọkpa nọ, ọmọ ẹrọ. Kevbe wẹ ne iwinna rẹn vbe a tọn mu, ọ yi ma rre. Uwa ghi wa ru kẹghẹ ne I wa dee. Ẹ baba, u do vbe rhie amẹ na ye, ẹ uzo tie otọ yo. De iwinna ne ọ winna yi? E pastor nọ, baba. Pastor. Ọma. Ẹkpo ni ẹkẹ na mu vbo, adaka miẹn unu yan otete nẹ giabi. Ẹbọ rhirhi. Irẹn nu iwe kẹdẹ nẹ rẹ gha ra. Irẹn gha ye vu uwa khian vbọ. Isẹ. Ẹ, wa dia. Ẹ o. Dọmọ, dọmọ, dọmọ. Wẹ bo. Tota. Wa ghi rhie gha rrie owa. Okhuo, wa khian vbiẹ, gha i rhie ye otutu vbe ikpẹdẹ eha. Wa i rhie ekọn khọkhọ kpa, ekan diẹ. Wa gha ra ẹdẹ ne uwa gha dọlọ rre, wa ghi rhie gha dee kevbe ekan diẹ ni. Emwi ne I miẹn vbe uwu ekan diẹ, ẹ i ra ya rẹn vbene ọ ye. Oh, wẹ sẹ, wẹ sẹ baba, wẹ sẹ. Kpaegbe, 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 wa kpaegbe, wa kpaegbe. Wa ghi, wa i gha khian nian. Wẹ sẹ baba. Dọmọ. Oghian ne ọ yan asọn. Yẹrẹ ọma ne ọ kpọti zẹ kpoli ẹkẹ ne mu owa da ka miẹn orhu yan otete ne gia. Owẹ lodẹ gbodẹ. I gha ba tae, ọ ghi ba sẹ. Wa họn nian vbene a ta ẹre yi, wa gie gha ye vbene a gie ẹre yi. I gha mu suẹ, ọ ghi mu dan, I gha mu baba. Hey, hey, baba, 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 vberre, ọ vberre, ọ vberre, ọ vberre yi. Ghe, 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 ghe. Ah! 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 Mẹ ma bẹghe ne emwi. Ah! Ah! Baba, ẹ o ghe ta, ẹ o ghe ta. Lovbiẹ, lovbiẹ, o, mi na u ye. Ghe, baba, ghe, ghe, baba, ghe. Ghe, I wa vbiẹ ban, baba ghe. Uko mwẹ. Ghe, I wa vbiẹ ban. Ọ te wa tie ọre wa yọ mwẹ ko. Ẹ na wa wan re. Baba ghe, ghe, ghe. Iwẹ lo ghe, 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 ghe. A gha khian la kẹrẹ lo ghe. Ghe, baba. Ghe, ghe. Baba. Mẹ ghi vbiẹ. Baba. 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 My darling. I khian rhulẹ ya dee nene ekọnkhọ ne baba wẹ na ya wẹ nọ. Okay, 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 okay. Ọ ma si wẹ na na erhunmwu yọ a ke lu ẹre. Uwu gha wọn ne uwẹ. La ima rẹn vberriọ. Ọ na erhunmwu. Ma gẹgẹ yo ne u rre. Igho zẹ re, a kan duro. Igho zẹ re, a kan duro. Elo ma gba Orize. Elo ma gba Orize. Wa yanyan gbe. Wa yanyan gbe. Wa yanyan gbe. Iye ne ọ ma ne okpoti zẹ, wa gie mwẹ ne iye. Ẹbo sẹ, vbe ọ khin ne u ma na gu mwẹ vbiẹ? Iye ne ọ ma ne okpoti zẹ, ẹmwẹ akpata vbe amwẹ ọnrẹn ne I rhie ako ni ye, de sẹ emwi ne ọ mu iran ẹmwẹ ọmọ vbe ẹfe yi. Obọ ima ẹre ọ ye. Iye ọdọ ẹre ọ muẹn gie ima, ima da obọ ọmọ yi. Vbe ọ wa ru sẹrriọ? Ọ mwẹ ẹdẹ ne a mwẹ ovbi ẹre yi ku, ọ ya ye egbe owa ni kherhe. Eke ne ọ na ya gban owẹ vbe ọkpẹn ni, iye ọdọ ẹre iran kegha rre evba do iko. Okhuo na keghi wa gban owẹ yan iran uhunmwu, emwi ne ọ ma na kọe ya sẹ egbe owa. Ne ọ ma ne okpoti zẹ, ugbẹn vbe a ghi mu Esako ni ye nẹ, de sẹ emwi ne I gha ghi mu mwẹ obọ ru? Ẹo, I khama rẹn ne ọ mu odegbe ẹwe nekhui, ne ọ rhie igho iselọ ọkpa rrọọ vbe ugianmwẹ ba ẹre do ya ru asọn. Ẹo, emwi rhọkpa i rrọọ ne uwa khian ru, rhunmwuda iye ọdọ ẹre na, enọwanrẹn nọ vbe odọ, ogiukpo ẹre ọ na zẹ. Iye ne ọ ma ne okpoti zẹ, ugbẹn vbe a ghi mu Esako ni imẹ ye nẹ, ọ khẹke ne uwa mwa mu o. Iwinna imẹ, wa i mwa mu o, wa i kpa ẹre imẹ. Zẹ vbe ọ ghi winna ni, emwi kemwi ne u rhirhi nẹ ma ẹre, ma gha kpa ẹre nuẹn vbe edian. Jesus! Imẹ wẹ odẹ. Imẹ wẹ odẹ. Akia, akia, akia. Imẹ wẹ odẹ. I bind you in the name of Jesus. I rebuke you in the name of Jesus. I cast you in the name of Jesus. I rebuke you in the name of Jesus. Imẹ wẹ odẹ na. Imẹ wẹ odẹ. Akia, akia. Hey! Ọmọdé! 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 Baba, vbene egbe emwi vbenian na ye na, ẹ ọ gha bọ kẹkan. Ẹ i mẹ wa ghe na. I ma rẹn kene rhie, I ma rẹn kene ke dee. A khian khian ladian yọ, ne a rẹn eke ne ọ ke rre. Ya rẹn ni rhie. Deghẹ u kha vberriọ, I gha rrie evba rrie ọghe Ẹbosẹ, ohan sọnmwẹ ọrhirhi nọ. Okpia ni ta ẹmwẹ ọnrẹn ma ruẹ na, ọ gha dekun ọkhọ yi, ọ gha re ọkporhu ọre uwẹ ọ tama ruẹ, ọ gha re iye ọkhọ ne ọ tama ruẹ, vbene ọ i gu egbe sẹ. Vbe ọ ye? Ọ rre ẹvbo na. Ayi nọ yo orhiọn baba, emwi ọkpa rrọọ, enọ wẹ egbe egbe o. Osa nọ yo orhiọn. Emwi ọkpa rrọọ, enọ wẹ egbe egbe o. I gha tie ruẹ khuẹnniẹn, I gha tie ruẹ khuẹnniẹn. Khuẹnniẹn Osa ne erha mwẹ, khuẹnniẹn o, khuẹnniẹn mwẹ o, khuẹnniẹn. Osa ne erha mwẹ, khuẹnniẹn mwẹ o, khuẹnniẹn mwẹ o, khuẹnniẹn. Mata senterebo sankaraba sendebo. Reba baba santaraba komo sondeya. La kuria makasunda bakuria. In Jesus' name. Amen. Osa ne udazi. Emwi ọkpa i rrọọ vbe agbọn na ne ọ wegbe ne khian sẹtin ru. A i miẹn emwi ne Osa i sẹtin ru. Osa ne ọ gha mudia ne ọmwa, ne a na dee. Erriọ ọ mudia ni vbe Izrẹl. Vbe asọn, ọ ghi ye erhẹn egbe gbaga iran, erhẹn gha ba kitikitikitikitikiti. Ogiavan gie ogho, ọ ghi ye ebiebi, ọ ya gbe gbaga iran. Makate santoro santaya. In Jesus' name. Amen. Osa nọ yo orhiọn baba. Ọkpa rrọọ vbene ọ wegbe egbe o, obọ wẹ. Maya tanta bosontorobo kama sendeya. Leka papa senkereba kama sonduyo. Reba baba tin sorobo sanyayaba. Reke baba yama sentereba. Baba, ayi nọ yo orhiọn. Udazi, oriolẹ, ọkọdudu, akpamakaye, ma ye sentorobo saka. Baba, te I tu tie ruẹ nian, u mu ẹn. Baba lahọ, emwi hia ne ọ ghi re dogban dogban vbe ẹdagbọn mwẹ, Baba, do ya khian ne ọ maa, ne a do la egbe mwẹ rhie ọghọ nene ruẹ, ne a do la egbe mwẹ rhie ruẹ, ne a do la egbe mwẹ rhie utianmwẹ ruẹ. Makata sente baraba sondoyo. Reke papa makan saraba sondoyo. In Jesus' name. Amen. Holy Ghost fire. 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 Baba, e baba ni gha ta ẹmwẹ ọnrẹn ma wẹ ẹdẹrriọ, rẹn na khin na. Tọmọ awa. Zẹ vbene I gha gu ẹre guan vbe ẹdẹ ọnii fi ma wẹ, ẹ i ma rre eba na. Wa tọ kpẹre. Vbe ọ ya sunu hẹ? Baba, baba, ọkhọkhọ na, odẹ ẹ i na miẹn ọẹn. Ma vbe ọkpa rrie owa, ma na gba lele odẹ gbe. Ẹdẹ ghi gbe, ẹmwẹ na ya khuẹ. Mẹ ye la owa, Ovbi Aleke ne ma wẹ gbalọ vbe ne odẹ gbe. Mẹ ghi ta ọghe ukpo. Ọ wa khian dede. Ọ wa zẹ kpẹ, ọ na vbe khian ẹkpẹti emwi. Ne I wa ye na nian, ọ i wa lele mwẹ lele ya khian. Asọn a rre gun vbiẹ. Ọna ẹre ọ gha bọ. Emwi rre otọ ẹre. Wa dia, I dee. Asọn mwẹ rhirhi nọ bọ, ma i mwẹ obọ vbe ẹmwẹ ne uwẹ guan kan na. Vbe ọ ghi si ọlọghọmwa na rre? Iwinna ekhọe nọ, obọ ọ ya si emwi ne ọ lọghọe, ọna. Izigha ne ẹmwẹ ọpia nọ. Te baba ghi vbia? Ẹta, ediọn mwa rhie emwi ya gualọ otọ ẹgbe uwa gbe uwa. I ma rẹn sẹrriọ. Nọ emwi ne ọ sunu, ọ gha gu ọkotọ khian vbe ẹghẹ ne ọ kpẹ fua. Ọna. Wa tama evba ne ọ ya mu egbe iruẹmwi. Ọma, I họn ẹmwẹ ne u tae. Ru ẹse. Iyare, iyare. Iyare, iyare. A miẹn wan na erha mwẹ. Rẹn vbe nọ mọ. Ihẹn nui, ẹbọ ọkpa yan ui ne I ga wẹẹ izigha ne ọ ma rhie ọpia ẹre u khin. U ka gbe ọmwa. Izigha, imẹ vbe gbe ọmwa dẹ. Izigha. U gha yerre emwi ne ọ sunu vbe ẹghẹ ne ọ kpẹ fua, u ye gu okotọ. Ẹghẹ ne ọ kpẹ fua. Ighe obọ wa kabọ dae, ẹ na si a ye otọ vba. A miẹn wan na erha mwẹ, a sẹ ekẹn ọkpa mwẹ ne ọ bo. A ta lakpa ni so, ọ bu gie o baba. Uwu bọtẹ yeye. Lahọ, ya. Ọmwa ni ma rẹn, ya i khian ya gualọ emwa rẹn. Emwi kherhe nọ. A gha rọ ẹre, a gha ru odọ ẹre, igho ọ ghi ra gbe. Ẹkpọkpọkpa vbe isẹn. Ọ gha mẹ gbe igho vberriọ. Wa wẹ ne I ruẹ ria, a ma rre nẹ. Ya ya gualọ ọmọ. Erriọ wa nọ tẹn mwẹ, wa gualọ. Wa dia yo wa. Wa gualọ. Igho digba gbe. Lekebo sontorobobo, lababo, reke masandaya, rabababa magabo sondo, leprondo makasendere baba sendebo, raba meke masondebo, rakamakuria makakuria makakuria makasentaraba. Oh, Baba. Ugẹ ya mwẹ o, ọsuọ. Ughe, wọ mẹ o, Baba. Ne u ghẹ ya mwẹ ru ọsuọmwa rrie agbọn, ne u ghẹ ya mwẹ ru enọ do wu ghe. Ọghomwẹ mẹ o, Baba. Baba, ọ khẹke ne imẹ ya gbe uwẹ ọkan nian. Izẹ ne erhunmwu na na, I gu ẹmwẹ ya bolo a. Uwẹ erhunmwu gbain. Baba, mayaka senderebo, rabababa senkeba, yemakabababa, rekemabababa, rebobobobobo, sindayaba, rekemaba, sindaya, rokobobo. Eo! Ọdamwẹ. Ọ si kpalọ ke odukhunmwu dee, ọ na werriegbe mu ẹn. Deghẹ ọ gha miẹn emwi vbọ, ẹghẹ ne ọ na ka mu ẹn ni nọ. I nọ wẹ, Pastor Akpata. Ẹmwata nọ. Miẹn ughegbe. Ya ya o. Igho ne u ya wu ne uwẹ, te ọ ghi vbe ẹse yọ. Ne u ya so. I bind you, I loose you, Holy Ghost fire! Ẹmwẹ. Wẹ ku emwi ne uwẹ ta kunu ladian na. Wẹ ku emwi ne u Mu fua! Ọvbokhan pastor. I khama wẹ, akhuẹ, ẹ baba wẹ ne ima do miẹn. Ghẹ khama mwẹ ghe u yo vbe ẹrriọ, ma vbe wẹ ne ọ wa na. Ivbi ẹmwẹ baba rhọkpa ni lele uẹ rrie, ivbi ọghe baba rhọkpa ni lele uẹ rrie, e baba ọkpa ni ẹ i gu guan na. Baba, Father Lord, oh, I bind any demon in this house. Esu kesu ne ọ rre aro owa na, I bind in the name of Jesus. Tọn ẹn fian ghe iran vbe nian. Ẹhẹn. Hey, ẹ wu wẹ a ru na. Eh? Ẹghẹ ne ima ya ru ẹwa sẹ, ma ma ru ena kpẹ vbe nian. Oko agadagba, uhunmwu okpia uhunmwu okhuo ẹkpo yẹ kẹ na mu wowo, adaka miẹn orhu yan otete nẹ dia bi. Ne ọ do ya si uwu na khin. Uwu, usẹ ọlọghọmwa, usẹ kan, usẹ owo. Ọ ma vbe erriọ nọ. Ya miẹn wẹ kẹdẹ nẹ kpa tọ ghi vbiẹ vbe na vbiẹ, tọ rriọ vbe na rriọ. Ọlọghọmwa ke ọlọghọmwa ne ọ rrọọ egbe ọhan hia dẹ nẹ, ẹ gia dọlọ miẹn ọlọghọmwa na vbe egbe ẹre. Adaka miẹn orhu yẹn, ye ne ọ ma ne okpotu zẹ kpoli ẹkẹ na mu owo otete nẹ gia bi. Vbene I tae wa gie gha ye rriọ. Ẹ gia dọlọ miẹn ọlọghọmwa na vbe egbe ẹre. Ọ do han hia nẹ nian, erriọ gha ye ne dindiẹn. Ewaisẹ, wẹ ghi gbe okoko na iyọ ne u han rẹn. A ru nẹ? Wa tọ kpao. A khian ọdọ. Wa i ya lọghọ o, asọn ne u la ọ, ne uwa i gie agbọn owiẹ fiẹ, rhunmwuda agbọn owiẹ gha fi ọmwa, ya agbọn ta lọghọ ọmwa ne ebi yo. Uwẹ vberriọ o, ìwọ ọghomwẹ nẹ vbọ? Vbe khama Ewaisẹ na ghi vbe oyi. Wẹ khama ne ọ rre evba ne ọ la owa. Emwi iwinna wa bun ẹdẹ nẹ. Kọ baba. Okhuo, kpaegbe, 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 tota, tota. Ne emwi ne I wu uwa viọ lele egbe rre. Rhie mẹ, rhie mẹ, rhie mẹ. Ne kandi yẹ ni. Igbẹdẹ eha u ya lu ẹre. Iwẹ, baba. Sa ẹkun yọ. Ivbi kpọnmwẹ ghẹ vbiẹ. Eghian. Ukpokpo wa. A sẹ ọmwa ne ọ gbẹrẹ ọvo. Iye ọdafẹn wo. Ọ rre ẹvbo iran vbe odọ, baba. Khama ọdafẹn. Wẹ emwi ne obọ ẹre gba ẹre, ne ọ dẹ ya gie iye, ne uwa viọ iguẹ ba ẹre ya yan. Wẹ ne okhuo, ọ mwẹ emwi ne u ru vbe ẹghẹ ne ọ kpẹ fua, ne ẹko ma rhiẹnrhiẹn iye ọdafẹn yi, uwa khian rinmwian. Erha Tony sẹ, vbe ọ ghi winna ne ọ rrọọ? Irẹn gha sẹtin winna. Ọ mwẹ emwi kherhe ne iran rhie nẹ. Irẹn khian gha ye obọ biẹ ẹvbo hin odẹ rre. Ẹvbo gha mudia ye uviẹn, a gha rhie ebe ne iran ya ke la owa. Irẹn gha sẹtin winna ra. Ẹmwata. Ah! Khama ọdafẹn ne ọ dẹ emwi ne obọ ẹre gba ẹre, ne uwa viọ iguẹ ba ẹre ya ẹre. Erriọ nọ, baba, ma wẹ vbene u khare. A ma kpolo ẹre dọlọ. Joseph, wa ru vbene I khare. Erha ọma sẹ ẹbo, erhunmwu sẹ ne ima o, erhunmwu sẹ ne ima o. Yes, my dear. Ẹmwẹ ne okpia ni ta vbe eke ne ima ye nọ dẹ, uwẹ a vbe miẹn ọre. A i ghi vbe ya ẹre. Ọni mẹ. Wẹ kue yerre ghẹ ọguọmwa die Osanobua ẹre ima khin. Mẹ ma dẹghe urhukpa vbe odọ vbe ọ gberra Osa ne Udazi. Rẹn odẹ, rẹn urhukpa ne ima hia ya dẹghe vbe uhunmwu ota. Erriọ nọ. Ẹmwata ne ọ wẹ Osanobua ọkpa ne agbọn iran ya dẹghe, wẹ ya dẹghe. Rhunmwuda, deghẹ u ya dẹghe, wa rẹn inu, wa ya bẹghe inu ne uwa ya suẹn ra. Mẹ khue mu, iwe ne ọ gha mwẹ gbe ẹre, ọ khin. Why you want to na yi? Ọvbokhan mẹ. Wa mu ẹkpo rrie. Odọ ghe erha mwẹ. Vbọ sunu? Emwi rhọkpa ma sunu. Wa mu egbe emwi ne baba wẹ na ru nẹ, I rre evba khẹ wẹ. U mwẹ khama wẹ. Esu ọ lo wẹ na. Esu sẹtin do mwẹ o, ẹ i mẹ. Are Ọnise, my dear, lahọ, lahọ. Emwi gha khian ma, erha idobo lele. Lahọ, gie ẹko la owa. Ẹ do ya mwẹ na agbọn giẹ. Awa! Olugbo gha ọmọ, ẹ ghi mu. Emẹ gu iwọ ma ghe vbọ. Ọ da mẹ. Jesus. My God. Hey! Wọ yan okhuo na mudia yi. Ọ baba. Baba. Ọ baba. Ọbokhian. Baba. Oyọ. Baba. Egbe wan. Wa ke viẹ na dee. Owa. Owa. A owa vbo? Ọrọ owa. Gberra. Gberra. Iya ye te uwa gui o. Ẹ o, ma i gui. Egbe ma rran mwẹ. Ẹ gie egbe ọkhọ mwẹ. Ẹ na wi die owa. Egbe ma te rran ruẹn. A owa vbe gie egbe ọkhọ. Wẹ uwẹ na uwẹ die owa. A? Ẹ o, Imose. Erriọ wa gele wa wẹ. Ẹ ma de ya bule egbe ne ọ khin tẹ. Wẹ mẹ ọdọ vbe dian ne uwẹ viọ emwi ibude ra? A? Ẹ uwẹ nọ ta. Ẹrọ, ẹrọ, wa wẹ ra vbe. Osanobua. I, wa vbe ghe okpia na ko. Dọmwa ne uwẹ i khian khuẹ bu. A vbe khu ọmọ dan nẹ ẹkpẹn gbe ra? Imose, viọ emwi na ne u gberra la owa. Do wa ne uwa viọ emwi na. Do wa ne uwa viọ emwi na. De, emwi wa viọ emwi na. Wa viọ emwi na. Werriegbe wa owa. Wa, ọ gha kha wẹ ẹmwẹ wẹ khẹ nẹ nẹ. Ọ viọ emwi wẹ ya fẹfẹfẹ. Ọ mu ẹn ba ẹre, ọ mu ye imoto, ọ mu uwa bu iran die owa. Do khama mwẹ nian wẹ ẹmwẹ wẹ ọ kha nẹ. Wa! Imose, I wẹ ne u viọ emwi na ne u gberra la owa. Uwẹ, wẹ ne I yẹ, I de ne imẹ nọ wẹ ọta. Inu ọmọ ne ẹ yọ obọ biẹ, dọmwa ne ọ ye vbe ẹkpẹn vbọ. Ẹ imẹ na nọ, ọ dia. A? Wa rẹn wẹ imẹ. Ẹ ubi ọmọ na na, vbene imẹ wa gu wẹ na nian ha lele. Vbọ guan? Wẹ vbo? Wẹ yu ọgua mwa. Mua! Wẹ tobọ uwẹ, ọ rhie okpia na rre wẹ, ọdọ ne uwa họn nẹ na khọn, ẹ i na wẹ ọma. Urhu eva ghi gu imẹ guan na nian. Te ne I gha ru vbọ? Urhu eva ghi gu imẹ guan na. Te ne I gha danmwehọ ẹre na. Ọkpa ọghe uwẹ ne Osanobua, nọkpa ọghe Esu. Ẹhẹn, gu mwẹ guan, gu mwẹ guan. Gu mwẹ guan, tama mwẹ, tama mwẹ. Gu mwẹ guan, gu mwẹ guan, gu mwẹ guan. Gu mwẹ guan, gu mwẹ guan. Te a i danmwehọ uwẹ ne Osanobua a? Te a ghi rhie ne ọvbokhan mwẹ ta? Ẹo, a wa gua, never! Wẹ Osa ne ọ kọn dudu, wẹ omuhẹn, wẹ ufuọnmwẹ agbọn, wẹ ọyan ẹtin hia, wẹ Alpha kevbe Omega, the author and finisher of our faith, the Almighty God. Wẹ oghova, wẹ ọkọn dudu, wẹ akpama, wẹ akpaye. Imose, iye ọbokhian, mu ekpo rre, mu ekpo la owa. See, ọbokhian, la owa, la owa, la owa, la owa. Let's go. kere owa. Ye. Mẹ na o. Ye, owẹ, grande. Osanobua ghi mwẹ. Kọye. Kọye. Kọ ọmọ na biẹ ẹse, erha vbe iyuẹ vbo? Egbe wa ra ya yi. Ọ wa khian. Wala, wala, wala. Osa wẹ sẹ o. Kakabọ wa kpọnmwẹ wẹ. Zẹ vbene u ya mudia mẹ ya ye school na fo. Irẹn oke ugbo do mu la, u ye ke erha mwẹ ye egbe yi nẹ. Wẹ okpia vbe okhuo gha mudia gha koko ọmọ, ọ ye lọghọ, inu ghi nọ ne uwẹ ne okhuo. Rhunmwuda ọna ye, I gha zẹ unu ga egbe mwẹ hia, ẹsẹ mwẹ ya kpọnmwẹ wẹ. Rhunmwuda ọna, wẹ sẹ. Wa kpaegbe, wa kpaegbe. Iyore, wa kpaegbe mwẹ. Wa kpaegbe. Wa mẹ khian kpọnmwẹ. Wa, wẹ mẹ khian kakabọ wa kpọnmwẹ. Odẹ vbo, rhunmwuda emọ vbene uwa ye na, ne erha vbe iye wa mudia na ne ọ ya ma. Sokpan iye ẹre ma miẹn. Okiekie gha rre ota rre ne ọ do gha kpẹ yi. Iran keghi mianmian wẹ owiẹ a ya dọlọ agbọn mwa yi. Uwa nian, a te mwẹ ye doctor, ena ye nọkpa ye nọkpa. Ẹ uwa nọ. Eni uwẹ, ẹ i mẹ ghi ya lo dẹdẹ nẹ na. Deghẹ te uwa wa vbe gha ban nian, eni uwa ni wa vbe gha lele mwẹ nian. Ọ do gha zagẹdẹgbẹ ne imẹ. Osanobua mwẹ la o. Udo ni. Osanobua mwẹ la o. Osanobua gi ma mwẹ ọgha ẹvbo ni. A wa wa. Isẹ o. Ye. I khian ye vbe lele ẹmwẹ ne u ta na. Ọ khẹke ne uwẹ wẹ ke ẹdẹ nẹ na kpa. Ẹdẹ agbọn mwẹ hia fẹfẹfẹ. Ẹ khian ya ga ruẹ yi. Rhunmwuda ọna, ye, e mi osiba. Wa ma mwẹ. Kọye. Kọye. Wala, wa so. Kọye. Kọye. Arogba o. Ọmọkpa. Arogba. Esa iwa mẹ. Ozo. Kọ. Iyo. Mẹ vbe ya vbe ji ẹ. Gbọmọ Osanobua. U vbe a rrie vbe owiẹ nẹ? Ẹ ti ke church dee, ẹ na wẹ ne I van wẹ vbe dian. Kọ, owẹ ne egbe ma rran vbe odẹ ọghẹ vbe zẹ ye. Ọ rre evba. Ma fẹko gha aro vbe evba. Do wu, ọ ma wu. Do fe, ọ ma fe. Gbe wọ. Ẹn, ọna mẹ gha tama wẹ ẹdẹrriọ. Deghẹ te u ye ẹmwẹ mwẹ ru emwi, ọmọ na fe mẹ. Ha? La ọtẹn mwẹ, ne uwa guan mwẹ rrie vbọ, a mẹ vuẹ ke yọ nu nẹ, I ma kene ghe, I ma kene ke ghe. Owiẹ na khuẹ, I gha rre do tie wẹ, ne a gba mu gie pastor ima. Vbe owiẹ? Ẹn, ima wa rherhe sẹ evba, rhunmwuda ẹvbo bun ne ọ rrie evba, ne ọ miẹn eke na rherhe sẹ ima egbe. Ọ gha kue sẹtin ye obọ kan ẹkẹkan, emianmwẹ rrie. Ah! Uwẹ sẹ ọtẹn mwẹ, ya yo. De uhunmwu ne ima lo nẹ, I na gba ghẹ, erriọ a ghẹ ye. Ta da mwẹ, a miẹn emwi ne Osanobua ẹtin ru. I gha rre owiẹ na khuẹ o. Wẹ do. Wẹ kere, mẹ mu egbe khọ wẹ nẹ. Vbe ọdafẹn do. Nẹ mwẹ dee o. Wa rrie. I khian ya miẹn iye mwẹ. Ẹ na Sunday, wẹ rrie church? The church nọ ni khin, ne ima eva kpa yo ni. Emwa vbe gu ima ye, ekherhe kherhe nọ nian. Emwa vbe gu ima ye. E church ima baba, ne ọ ru isẹn gha na rre vbe na. Enẹ vbe ọ i die owa ya vbe akhuẹ. Deghẹ uhunmwu mwẹ ne ọ ma, Osanobua ne ọ yi mwẹ ẹse. Ẹdẹ ne a mẹ rrọọ keke, Ezekiel, ọ te fian mwẹ uhunmwu fua. Ọnise, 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 akhian, akhian. Pastor. Wẹ mobọ wa fi ọghan na werriẹ vbe a na? U do vberriọ. Pastor Eduwu, wẹ sẹ. Dọmọ daddy. Wẹ sẹ. Dọmọ daddy. Ọnii wa do miẹn ọba. I do rinmwian ne u do gu mwẹ na erhunmwu vbe owa mwẹ, rhunmwuda emwi eso ne ọ sunu vbe owa mwẹ. Wẹ ne ọ kako vbe erhunmwu. Osa ne ọ ye ne ọ tọn ya khin ne ọ fu rre o. Ah, isẹ o, isẹ. Pastor Akpata, vbe ọ sunu yi? Ẹ ọvbokhan mwẹ nọ. Vbene ọ wa do ya fi werriẹ ukpa, egbe wa wọ mwẹ. Ọ ma gu mwẹ. Oh, oghe Sunta. Isẹ. Emwi hia ne ọ sunu vbe ebiebi ne ima ne emwa na gbẹn bẹghe. Hallelujah. Gie ima na erhunmwu. Osanobua, vbe ẹkete wẹ ne u ye vbe ẹrinmwi, ẹ u ke kha yan ma ne emwa na agbọn. Oh, yes. Baba, zẹ vbe ọkhaẹvbo ne u khin. Baba, a khasẹ ruẹ nii, gie ẹ tuorre yan ima. Ah, isẹ, isẹ, isẹ. Emwi ne uwẹ ne Baba kuku gbe nẹ, ẹ gie esu zagha wa. Vbe eni owẹ Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ, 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 isẹ. Holy Ghost fire! Pastor Eduwu, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Pastor Akpata, hand me the water. Wẹ sẹ. Dọmọ sir. Wẹ sẹ. Peace of the Lord. Peace of the Lord. Dọmọ sir. Wẹ sẹ. Dọmọ daddy. Wẹ sẹ. Baba, vbọ khian? Ehẹn. Emwi ya ye? Ọ vbe ye ẹse kherhe, iran ya ru odọ. Iran gie otọ sẹsẹ mwẹ ẹse. I wẹ ne I do vbe ghe ruẹ ghe, u ye miẹn ọẹn. I te wa vbiẹ ẹkẹdẹ ra dee, sokpan ne a ghi ye na, I vbe vbiẹ ẹse. De ne ọ ghi vbe ya te vbọ? Baba, igho ne u lahọ, ne u gualọ igho sẹ rhie mẹ, ne I ya mu owa vbe yọ vbe. Emwa khan mwẹ nẹ. I sẹtin die emwa ya. Ko du rre, a ru odọ ẹre nẹ. Wa, ọ fo nẹ. Wẹ sẹ baba. Sokpan, u gha hia. U gha hia. A wẹ ne a mu ọmọ nọ, igho gha la mwẹ obọ, I gha lahọ. Gberra gha rrie ba ẹre. Ne u ya mu igari kherhe ne I ru ẹmwẹ uguẹ la owa. Iran vbe sẹtin mu igari gun mwẹ vbe na ye na. Takua okhuo, ọ wẹ sẹ. Baba, emwa ọkọ mwẹ, baba. Yeah. Daddy, ọ de, wẹ se, iya, wẹ. Ne ọmọ na rre. Vbọ wẹ? Afianma ne ọ rra mwẹ, ọ rre ọ ma fo. Ẹmwẹ te guan. Yeli ne uwẹ tama baba ne uwẹ. Afianma wọrẹ. Afianma wọrẹ wẹ. Ma ya sẹ tere, ma ka sẹ tere. Tama baba nian wẹ, emianmwẹ ọ wẹ. Emianmwẹ ọghe mwẹ. Ta ẹse guan ladian, wẹ baba, emianmwẹ ọghe mwẹ. Emianmwẹ ọghe mwẹ. Wẹ emianmwẹ ọghe mwẹ. Emianmwẹ ọghe mwẹ. O diguẹ. Mare ke mara baba baba. Baba mare, mare, mare baba. Udazi ma tie wẹ. Udazi ma tie wẹ. Ọkaẹko nọkhua ne deghẹ okuo, Udazi ma tie wẹ. Akpaye ma tie wẹ, Akpaye ma tie wẹ, Akpaye ma tie wẹ. Ọkaẹko nọkhua ne deghẹ okuo, Akpaye ma tie wẹ. Father Lord, in the mighty name of Jesus. Baba, ukugbo ila. Orhiọlẹ akpamakpaye ova ne erha mwẹ. Otọ gbe otalaka na na bidu. Baba, ghe owẹ nian, ọ khuọnmwi. Baba, do mu emianmwẹ na hin ruẹn egbe rre. Amen. Baba, do mu emianmwẹ na hin ruẹn egbe rre. Amen. In Jesus' name. Amen. In the mighty name of Jesus. Amen. Baba, na do rhie ekpọnmwẹ nuẹn, na do rhie urhomwẹ nuẹn, na do rhie uyi nene ruẹ. Baba, emwikemwi ya na ya rro ruẹ ya, na do ya rro ruẹ, Baba. In Jesus' name. Amen. In the mighty name of Jesus. Amen. Holy Ghost, fire. Re, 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 ma, re, Baba. Ma kasanda ya ba. It is well. Amen. Ọfo nẹ. Osa wẹ sẹ. You are free. He is free. Osa wẹ sẹ. Free. Can you see that? He's free. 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 Give Jesus a big hand. Give Jesus a big hand. Lele mwẹ nian. Follow me. Lele mwẹ. Follow me. Follow me. Follow me. Follow me. Follow me. Give Jesus a big hand. Aduwa, Aduwa, kpaegbe vbe ovbe, ẹghẹ ne a bu unu kpokpa, gha dee, ne u do miẹn mwẹ ughegbe ne I ye nẹ ẹko ne orhu erriọ guẹ. Ẹ a guan unu a kha, a ghi do ru emwi ne iwẹ ọmwa ru. Gha dee, gha dee, gha dee. Jesus. Ye! Ye, ye, bẹghe. Iyosa, ghẹ mwẹ, ghẹ mwẹ. Ghẹ mwẹ, ghẹ mwẹ, ghẹ mwẹ, ghẹ mwẹ. Iyosa, ghẹ mwẹ, ghẹ mwẹ. Ye, ya wa sẹ, baby, bẹghe. Ibe ye, ye. Ibu ni fo. Babu mẹ, ye. Iye. Iyosa, la wo mi, la wo, la wo, la wo, la wo, la wo. Ye, ibe ye, wa wa. Iye mẹ. Ifo. What? Oh my God, Jesus Christ, Jesus, Jesus. Ijọre vbọ khin? Ijọre vbọ khin? Ọni wa sẹ, ọni wa sẹ. Gu mwẹ do ya ru mwẹ vbe bẹghe ne ima yayi. Ima yayi. Ijọre vbọ khin, vbọ sunu? Ine, Uyosa wa call mwẹ baba baba na. Ọ wẹ irẹn ghi bẹghe, ọ wẹ irẹn ghi bẹghe. Ẹmwata. Iye mi. Ọbọkhan kherhe. Vbọ ghi wa ru, vbọ ghi wa ru sẹ vberriọ? Iran na wa ro ya ya miẹn. Vbọ ghi ru? Iye ya rhulẹ miẹn ọẹn. Wa gbọnọ na, wa wicked emwi nian na. Hello. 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 Iya, ọna Iyore. Ana hin. Ẹhẹn, mẹ ra nọ. Ene mẹ gu wẹ. Lahọ, daddy, ẹdẹ gui. Ọ ma kẹ mwẹ ya ghẹ, te I wa ha muẹn. Kọ, daddy, la gie san. Ẹhẹn, yo ni wa mẹ otọ na ban, ban, ban. Yes, daddy. Ota ẹgẹ gboro ata na, wa bu mwẹ a die owa. Keke ne u rhirhi a ye, suspend ẹ, wa bu mwẹ a die owa. Ẹhẹn. Ọma. Wẹ wo sẹ emwi ne u ya lare. Ẹhẹn. Wẹ ma mwẹ emwi ne uwẹ rrie. Ẹhẹn. Iyore a rre. Khama ẹvbo ne ọ dia khẹ mwẹ. A gha miẹn ọna rre, ọmọ na miẹn imẹ, ọmọ na miẹn uwẹ. Oya ye khian rrie Iyore, wẹ mu mwẹ dae. Anihin. Mẹ nọ. Oh, Iyore. Ah, mi face yọ mu se. Listen. Kọ. Kọ, vbe emwi vbe ye vbe na? Ẹ ba, ka tama unu gualọ ukpokpo rhie mẹ, mẹ ọkpa vbe ne I vbe ya khian okhian rre. Ẹ ba mu kpa ye ota ọmwa na sin. Uwẹ? Awa. Kemwikemwi ne u rhirhi khian ru, I rre emwa nuẹn. Rhunmwuda, I ma unu a hi kpokpo hiẹn, I ma like the look at all, I ma ẹjẹ mwẹ. Iyore, ọ i tu ma understand. Wẹ wa kin wa do na lele vbe khian? Eh? Uyosa, wẹ miẹn wẹ uwẹ na mose. Akpawẹ te wa mwẹ camera man na nian, ra photographer ọkpa ọdiake nẹ na. Ya wẹ ne ọ give one fine shot. Rhunmwuda, ẹvbo ne u ya na ọ fit wẹ gbe, ọ mose gbe. Wẹ sẹ, the color na? Black. Oh, black. Iye o. Ani. Iye nọ. Bo kha ye? Bo kha ye? Akọ, kọ ye. Iyore. Kọ ye. Kọ mi. Bo kha ye? Avbe iyore egbe na ya. Egbe wa ra ya. Kọmọ na biẹsẹ. Ye wẹ sẹ. Ore agba mẹ sa wọn o. Iye mwẹ na ya gbe. Iye nọ. Osanobua gele wẹ mẹ nian wẹ, egbe ya mwẹ na ya bẹghe. Ẹo, ya ti ghọghọ. De nu te onu wo ne mẹ ke na gu wẹ wẹ. I te gualọ ọmọ rhie mwẹ ladian ne vbe ya rrie ẹvbo vbe eba mu kpa ke ota na sẹ. Ya khian nian. Mẹ mẹ emwi ne imẹ ru na na ma miẹn vbe agbọn dẹ. Vbe a ghi wa usẹ vberriọ na, na ma ghi gbe ọkhọ mwẹ vbe owa. Egbe nọ, egbe ọkhọ, egbe nọ, egbe ọkhọ, imẹ wa tu wẹ ba, imẹ wa tu wẹ ba, ọ na khin wẹ. Kẹ na kpa, imẹ ọyẹn egbe miẹn miẹn arua ọni. Ẹ i tie wẹ ni khama wọn. Ọna wa tie wẹ ba. Erriọ ma ka ye. Keep your mouth shut. Wọ́n bẹ wọn na. I ma ka vbe họn, I ma ọni vbe họn hiehie. Ọ ba o, ọ fọfua o, I ma ọni vbe họn hiehie. Lare ya Iyore, ni khama wẹ. De ugbẹn mẹ ma hiehie. Iye ma kpa ma rẹn ọmwa rrọọ vbe ẹgbẹ na dẹdẹ mwẹ dẹ. Ẹ wo khian vbe suẹn ẹgbẹ vbe usun mwẹ. A wa wa. I wẹ ni khama wẹ nian wẹ, wa kevbe ne wa wi obọ gba rua ọni nian. Right from this moment, mọ ni yo gbe miẹn miẹn. Daddy, emwi ne uwa guan na, te ọ wa kakabọ wa kpa vbe odi rhunmwuda, ẹdẹ wẹ ne ọ miẹn ọmwa ose, ẹ i gie ọmwa vbe khọrriọ. Adeghẹ Uyosa i do a ye vbene ọ ye na vbe ẹdẹ nẹ na. Ọmwa ne ọ ẹdẹ na khuẹ, ẹ rrọọ. Ẹ o da wẹ lare, wẹ gi mẹ nọ wẹ ọta kpa. Wẹ yayi wẹ adeghẹ imẹ na emwi sunu da, Uyosa gha si mẹ sẹ uwa ẹre yọ. Mẹ nọ wẹ. Iyore, dọmọ ne uwẹ nọ ta ẹre. Erha. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. So aye, so aye, gie gu mwẹ guan, ọ gu mwẹ ovbi ọkhuẹ. Gu mwẹ guan tọ mọ, khian mu. Khian mu. I just want to make it clear to you people, whether you people like it or not, whether the devil like it or not, nobody will ever stop me from seeing Uyosa because he means the world to me. I have said my own. You had better get used to it. Lare, ade, ade. Do ta ẹmwẹ ne ọ ghi esu. Iyọ esu a, mọ ghi esu. Anyway, wọ devil, wọ iyọ devil, ẹnẹ. Wọ devil. Wọ esu. Iwu wọ esu. Wẹ ke esu, wọ esu. I ma tama wẹ ne u fẹko ne u ghẹ khu ọvbokhan na fi ore. U ya ẹmwẹ mwẹ wẹ mwẹ a? U ya ẹmwẹ mwẹ wẹ mwẹ a? Ọ wẹ mọ esu, wọ esu. Wọ esu. Wọ esu. Wọ vbe wọ a king of devil. Ghẹ nian, ọ ma ghi sunu nẹ nian. Wọ esu ka ghe. Ọ sunu nẹ. Wọ sunu. Wọ esu ka ghe. Wọ esu. Wọ ghi wọ ye de egbe vbe la wa wa. Ẹ de egbe la wa na. Wọ vbe wọ a king of devil. Wọ ke esu. Àwọn ẹta wọ ke esu gbe. Gbe lare wẹ wẹ. Wọ esu, wọ esu ka ghe. Ẹ u khin. Iyore, wẹ a rrie owa. Ma vbe Uyosa ma mwẹ kene ma gba si eso. Iye, gi mẹ na vbe lele uwa. Ẹ khian gue na lele ima, ma kẹkẹ ne ima ya wa sẹ owa vberriọ. Ọmwa gha do ne emwi ima ivbo. Wẹ do owa yi. Ọ ma ye, a deghẹ u kha vberriọ. Ọ ma dee. Yes, sir. Ma dee. Do owa yi. Iye wa ẹko. Ee. Satan, no way. Satan, no way. In the name of Jesus. Satan, no way. Satan, no way. Satan, no way, in the name of Jesus. Devil, no way, devil, no way, devil, no way, in the name of Jesus. Father Lord, you said in your words that you are the Alpha and the Omega, the author and finisher of our faith. Father, you said in your words, "Go and tell others about me. Go and preach the word. Preach the word to everyone unto the uttermost part of the earth, that the people who are in the dark regions shall see light." Father, this is your word that I do today. Father, this is your word that I manifest today. In Jesus' name, Father Lord, put your blessing, put your command, put your assent, put your go ahead to this word in the name of Jesus. As it was of old, so it shall be now in Jesus' name. Father Lord, let your word be made manifest, that we shall give glory to you in heaven. Oh, Baba ni Baba. Baba, Baba, rhie ẹtin ruẹ ya ma vbe agbọn, ne ima miẹn eke na rhie uyi nene ruẹ. Baba, rhie ẹtin ruẹ ya ma, ne ima miẹn eke na rhie uyi nene ruẹ, Baba. Baba lahọ, Baba tituti ruẹ. In Jesus' name, in Jesus' name, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Amẹke ne ima vbe ye ye rhunmwuda. Ma na zẹ khian, khian, khian. Ẹmwẹ ne I gha nọ wẹ, a ma ye sẹ, a ma ye sẹ. Mẹ ma wa ye miẹn eke ne ọ rre vberriọ. A ha be ne I ye na wẹ ne I tota ye owa. Odẹ gele wa rre. Iyore, wẹ ya ye uwu mẹ, a i sẹtin a bẹghe. Vbọ ghi zẹ yi? A ma na ru khọ, a vbe wu khọ. Te uwa wa bẹghe, ẹtin Osanobua, ẹtin okpia, ẹtin okhuo, te uwa dẹghe. Orhiọn wẹ, te ẹmwata ma mwẹ, wẹ gele ye yayi. Vbọ ghi zẹ yi? La mu odọ fua, u gia ta ẹmwẹ vbe. Akhuẹ. Wa yo. Wa o, iye rhọkpa wa khuẹ, wa rre owa. Wa yo. Iwi yo. Ah. Wa yo. Ọ ma ya yo. Iwu gha yo. Iwi gha yo na. Ah. Iye, la wa ne u do ya rrie evbare. Wẹ sẹ, a zẹ kpẹnẹ, wa mwẹ egbe mwẹ. Iye, a wẹ here wa vbe nọ, uwẹ ya kan ẹko. Ọ ma khẹke ne u ye ẹko amwẹ ya lọ kpokpẹ. Wa ya rrie owa, a zẹ kpẹnẹ, ya wẹ ya gbe ya rrie. Ọ ma ye, a deghẹ u kha vberriọ. Sokpan ọkpa nọ, wa hia ne u ye here kan ẹko vbọ. Iko, erriọ agbọn ye Osanobua, ọmọ ne imẹ wa koko ke egbe ọmọ rre wa dee. Eban ghi sẹ na gie uhunmwu ne ọ sa amẹ ne ọmwa wọn. Emwa na gbọn wẹ ọvbodẹ ẹvbo, iran wa ro obọ ne ọ ya bẹghe odẹ. Iye. Ọ zẹkpẹ nẹ ya ro ni sẹ owa ghe. Ma, wa sẹ owa, wẹ ra vbe iwẹ do mẹ. Iwẹ ne ọ khama wẹ ke sẹ ma na rre owa vbe a khian kpa. Di ma na rre owa, wẹ iran do mẹ. Kọye, ye la wẹ ne u rhie vbe ni o, ima ma ye evba nọ. Ẹ ni rre ma ye rriọ o. Ọnise, Ọnise. Erhunmwu, erhunmwu, erhunmwu sẹ o, erhunmwu, erhunmwu, erhunmwu sẹ o, erhunmwu, erhunmwu, erhunmwu sẹ o, erhunmwu, erhunmwu ma sẹ ẹbo, erhunmwu sẹ ne ima o, erhunmwu sẹ ne ima o, erhunmwu. De eni ne I họn gu tie mwẹ eban? E daddy mwẹ khin na. E daddy gele. Ẹmwata nọ, iran gele wẹ okpia gha mwẹ igho nẹ. Ẹ okhuo na nọ rẹn de ọ ka khuọ ke do rri evbare. Gẹ, I gha dọlegbe he eni ni vbe unu ruẹ. Ma rẹn, de uwẹ ne I ghẹ gu ẹre guan ni rẹn wẹ, eh? Emwi ne ọ lọghọ sita lẹ mwẹ, eh? Wẹ vbe a vbe tie result ne ima mu first, eh? A i gue. Ọnise, wẹ mẹ ghe okpia. The result ne uwa tie na mu first. Okpia ye emwi ne odẹ rre. Ọkpa sẹ owẹ. A i gue. Ma i gue o. Esu la ye owa na rre. Ah, ma i gue. Wẹ. Daddy, wa rhie ima. Ima. Ẹhẹn. Wa viọ ima eva rre, me and my son. Eh? Ugie wa kpọlọ o. Ehẹn, Daddy. Wa vbe suẹn. Dẹdẹ ne imẹ khẹrẹ egbe yi bẹghe ugbọ ruẹ ne mose mose ni. Wa na guan ẹre nana. Vbene ọ ye rriọ ye, ọ ma fi werriẹ. Iyore, wẹ yayi wẹ a wa ẹtin wa rrọọ mẹ khian vbe na. Ẹmwẹ ne u guan gbe eso, u wa yuan ya muẹn. Ẹne u yuan mu ma, ọ ta nọ wẹ, u ghi wan nẹ yọ. Iyosa, gu mwẹ khama wẹ. Ẹdẹ wẹ ne ọ miẹn ọmwa vbe ose, gie ọmwa vbe khọrriọ. A ghẹ do miẹn wẹ erriọ emwi hia i wa ye na, Iyore ọ mwẹ ya ya wẹ mẹ wẹ. I ra wa gu wẹ aro khian gbin, ya sẹ do fo mwẹ. Wẹ dẹdẹ guọnọ, I rre emwa nuẹn. Yo kha vberriọ, wẹ sẹ. Ma yọn mẹ. Uwa zẹ nọkpa ba ne u keke zẹ na. Mọtọmọtọ wa fian ye otọ. I wa gia rua. Vbọ sunu yi? Vbe a ru? Ovbi owa na wẹ ye khian yo. I nọ wẹ ọta yo rre. Ya ye obọ evba wẹ mu. Ẹgiẹgiẹ, kunu kete wa khian. Bye bye. Very nice. Ogihan, gihan de vbe ebe ne ọ biẹ ra. Yeah, you are a fool. Mẹ ọmọ ni mẹ biẹ. Awa! What was that? Adeniran. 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 U gha ghi khu ọvbokhan na fi ore nẹ, u gu mudia khọ ẹre. Uwẹ, u gu mudia khọ ẹre. Iyore, ghẹ te mwẹ ni gberra evba. Ghẹ guan gberra evba, ne erha mwẹ do miẹn wẹ wẹ. U bẹghe wẹ. Ne ọ ya gu ọmọ ne u biẹ guan. U ma gu ẹre guan ne ghẹ dọlegbe yin egbe uyinmwẹ ne ọ yin na. Bu mwẹ do wa gu mwẹ guan, mwẹ ma gba mwa na. Ha? Bu mwẹ do wa gu mwẹ guan, vbe ko lele ọvbọre. Erha uwẹ ye a? Ẹmwẹ wẹ guan na ye. Ẹ ya gu ọmọ guan. Ne uwẹ na ghi ku efi wẹ, ẹ ya gu ọmọ guan. Ọ sẹ wẹ a ye. Ọ ya bi ore. Ọ sẹ wẹ a ye. Ẹ ye vbe imọ ye ra. Ẹmwẹ wẹ guan na. A wẹ lele sef, obọ vbe rhie. She took your hand. Yes, she took your hand. Wa siẹn a? I ma rẹn wẹ. Or what? Ọkpẹzẹ ye. Ye, mẹ ma na bẹghe vbene mẹ ka ye. Mẹ ma ka wẹ ọzẹ ye. Mẹ ma tama. Sokpan, ya wa yọ rre, isan uwa vuọn ma o. Avbe te ọghọ mwẹ na, ha? Ehẹn, ọ wa mwẹ pastor ọkpa ne iran wa gie ma mwẹ. Iran wẹ ọ wa bẹghe, uhiẹn yi, iran wa miẹn emwi ọyunnuan ọkpa ne sẹtin ru. Vbene ya yi ma do jo. Na vbe ya, na vbe ghẹ. Vbe even choice ya. Ọbo gha ni sẹ emwi vbe ẹghẹ na, ẹ i te imẹ ya ra. Ẹ sokpan ne emwi a fo ẹmwẹ ye. Ma wẹ nẹ, ma vbe do yo. A vbe ya mẹ. Mọ, ẹ wẹ yo. Emwi kemwi ne ọ khọ wẹ ne ọ gbe mwẹ re. Sokpan ne uwẹ gha dẹghe. Mọ vbe. Wẹ sẹ. Ẹ ye la, gu mwẹ ghẹ ẹgogo na. Then we give her to me. Ẹ o, to one. Rhunmwuda, iyore ni a rre ye tu mẹ, wẹ te ẹghẹ. Ẹ, ọmwa ẹsẹ, ọmwa ẹsẹ. Ẹbosẹ, vbe obọ vbe obọ nian, wa rhulẹ, wa gha rrie Ẹdo. Ya tama Aduwa ne ẹ ghẹ danmwẹ emwi ne ọ khian rhie obọ yi ni, ọ gha danmwẹ ọẹn. Wẹ miẹn ọkpa mẹ ne ọ bi na, ne ọ ma rrọọ. Hey! Ọ gha danmwẹ ọẹn, Ẹbosẹ, wa ye mwẹ rre. Uyi Osa wọ ẹre wẹ. Emwi ne u do nọ Osa ẹre na, wẹ yayi vbe orhiọn ruẹ, ighe ọ gha sẹtin ruẹ nẹ. Vbọ ghi zẹ, I mu ẹmwẹ yayi. Meka poto sondorobo sandaya. Lakama kubaraba akuria. Uhunmwu da uhunmwu okhuo. Adaka miẹn unu yẹn. Osẹ ka sẹ owo ne ọ rre ukpo na. Igbe kevbe imu ne ọ rre ukpo na. Lahọ, owo eva ne erha. Ẹgia gbe mwẹ, ẹgia mu mwẹ, ẹgia fa rhuan mwẹ, fa rhuan gbe hiehie. Akhu khian, ẹgia iran mu mwẹ, ẹgia iran gbe mwẹ, ẹgia iran mu mwẹ. Igho ni do ya zẹ ẹse, ẹre na khin o. Hey, Megida, I got. I ma vbe rhie igho nuẹn wan. Hey, All the problem wey e get am since my mama e don born me, my papa e don born me, all the curse wey everybody don curse me. E come curse am put am for this small money. E give am for me ko. Wallahi na craze. Take am your money. Eh? Hausa na mi gan. A wa wẹ mwẹ rhie igho nuẹn na rhie nuẹn. Awa, wallahi, whether I go die, make I die. Osaka ne ọ rre ukpo na wẹ nọ. I go die, I dey craze. Osogho ne ọ rre ukpo na wẹ nọ. Ọlọghọmwa ne ọ rre ukpo na wẹ nọ. That problem wey put am for that money go follow me, wallahi, anywhere wey I dey go. Ẹhẹn, asidigiẹn ne ọ rre ukpo na, ọ wẹ ẹre nọ. One shege. I talk you how to look money. Hey, comot, comot, dey craze. Osa khian ru ọnii wan ye dagbọn ruẹ. In Jesus' name. Amen. Amen. Reke ma kuria. Kuria ma ka sete ba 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 sete bo. Adeghẹ u gele yayi, ighe Osa gha sẹtin ruẹ. Uwu rhan ne u ruẹ nian, u ya gu baba gu. Uwu emianmwẹ na ọ wẹ. Emianmwẹ na ọ gu mwẹ. Werriegbe ta, uwu emianmwẹ na ọ wẹ. Emianmwẹ na ọ gu mwẹ. Werriegbe ta e. Ẹ ọ gu mwẹ. Odibo ẹ. Epa, bọ khian? Vbe iran vbe sunu vbe dia? Vbọ sunu yi? Iran wẹ Ẹbosẹ wa miẹn accident, ọ wa wu. Ẹbosẹ miẹn accident? Ẹbosẹ ne ọtẹn mẹ? Ẹbosẹ ru owa? Avbe ọvbokhan ru owa? A, iran ma họn. Uwẹ back to sender, igba iran. Owo. Back to sender. Rakaba sendebo. Back to sender. Makuria makasandaya. Back to sender. Akuria makapatan soyo posanta. Back to sender. Repa masonto robo santa yabaso. Back to sender. Meka poro pasanto yoba. Back to sender. Akuria. Back to sender. Maye baba sondo yobo. Rapa bama sende ba. Re baba baba senda yaba. In Jesus' name. Amen. Holy Ghost fire! Holy Ghost fire! Holy Ghost fire! Holy Ghost fire! In Jesus' name, fire! Holy Ghost fire! It is well. Jesus. Mọ rua o. Sokpan I tin, I rhie aro ọmwa. Iran ghi zẹ kpokpo mwẹ, kpokpo mwẹ ne I mu ẹre na gbe uwa, ne I mu ọmwa rre. Rhunmwuda mẹ rhie aro ọmwa. Egbe ma khọ mwẹ obian, iran do kpogho egbe ọkpa rre mẹ. Aduwa. Aduwa. Ne I ya rua aro, vbene ima na mu gian ni agbẹwa. Father Lord, ma Jesus, taraba sendeba, be thou exalted. My son, my son. Wẹ a sẹtin rhie akhin ne egbe a? Emwi ne u gualọ Osa ruẹ nuẹn nẹ. Osa kpa ẹre ọ yan rhie akhin. Oh, Father Lord. Rababa sekeriba. Okhuo na, wẹ na sẹtin mwẹ ekhọe ebiebi, u na ya mu owẹ rhia. U ghi ru yo werriẹ nian, nene ọyanmwa ya bọ. Reke masandaya, rabababa senkerebo sondoyo, Ripapa mama masenkere basandaya. Rapaba moko moko masande yeboso. Rapapa. In Jesus' name. Holy Ghost, fire! Holy Ghost, fire! Erhuan ya khọn kue yan. Erhuan ya mu esu gba. Erhuan ya gbinnigbinna na dẹghe. Wẹ ne ọ gualọ ọmọ, lahọ ye erhunmwu esu gba. Wẹ ne orhiọn dan khunkhian vbe asọn, lahọ ye erhunmwu esu gba. Erhunmwu nọ o. Erhunmwu, erhunmwu, erhunmwu nọ o, erhunmwu, erhunmwu, erhunmwu nọ o, erhunmwu, erhunmwu, erhunmwu sẹ o, erhunmwu, erhunmwu, erhunmwu sẹ o, erhunmwu, erhunmwu ọsẹsẹ bo, erhunmwu sẹ ne ima o, erhunmwu sẹ ne